I got carried away ke re ke etsetsa bonko something se special. Like sa re ke tlisa mathata. Wathi uclever wena. Kanti ngiyakubona ukuthi uyinhloboni kaPende. O tshwanetse o ntumela e ne se intention ya ka. Ke ba sa nagana gore ne nka etsa yalo. O tshwanetse o ntumele. Ngenza ukuthi ubonke umhlisile. Kodwa inkwayindane yakho ngeke isebenze la kumina. Yazi wena, ngathini wena mawufika la? Zange kubuza ukuthi iwona muphi umbhede ufuna ukulala bona kulamadoda abakhona la ekhaya. Sangizongiphendula. So now it's obvious. Ukuthi ugijimisa muphi umbhede. Ke tletse mona bonko ma. Not for long girl. Insuku zakho ibaliwe la ekhaya.